mainan adikku nih. Nanti ini tombol ini kalau ini juga bisa ditutup nih. Ini buat maju mundur. Ini belok. Kok udah bunyi ketak tak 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 gitu kayak gini loh. Udah bunyi kayak nah gitu harus diputar, nanti patah dia. Nah, ya diputar lagi ke sini biar enak. Nah, ini buat galinya. Tuh. Ini buat lampu. Ini buat nanti ada suaranya nih. Yang mau cek, kalau yang mau boleh. Ini kita kalau mau matikan mencet lagi seperti biasa. Mode isi baterai on off. Ini bisa digerak-gerakkan sendiri. Dia bisa gerak-gerak sendiri. Kalau kita bisa gerak-gerakkan sendiri dia. Nah, kalau mau udah berhenti kita pencet ini lagi. Nah, pencet ini berhenti dia gerak-gerak nih. Nah, kalau kalian mau yang ini eskalatornya sudah dimodifikasi dengan besi ini ya. Apa ini keadaannya? Nah, udah dikasih orang, nanti lampunya menyala. Nanti baterainya udah ada. Nanti cuman remote-nya aja kalian beli baterai. Berarti di tanknya udah ada baterai ya. Nah, ini kalau ini bisa dibuka tapi agak susah ya. Itulah Rekomendasi mainan tank ya guys ya.